Регионса правительство отсӧгӧн Сыктыв районын таво збыльмӧдісны 10 йӧзкостса проект. Республикаса бюджетысь та могысь урчитісны 3,5 миллион шайт. Джын проектсӧ пӧртісны олӧмӧ юрсиктын. Ньӧбисны районса библиотекалы небӧгъяс. Дзоньталісны Визинса спортплощадка дорысь стрӧйбаяс. А нӧшта судзӧдісны сідз шусяна лазертагысь ворсан автоматъяс. Кыдзи збыльмӧдӧны сиктса войтырлысь дум кӧсйӧмсӧ, тӧдмаліс миян снимайтан котыр. Отрабатывайте. Знаки там орать нельзя, потому что слышно, но хотя бы показывай. Туда, туда. Тыш водзын бӧръя инструктаж. Визин шӧрын меститчысь паркын челядьӧны водзмӧстчӧны сідз шусяна лазертагын. Ворсӧмыс военнӧй, но доймынысӧ тані он вермы. Сійӧс ӧткодялӧны пейнтболкӧд. Сӧмын тані лыйсьӧны оз краска сора шарикъясӧн, а лазерӧн. Нравится по локациям бегать, играть. Меным зэв ёна кажитчӧ ворсӧмыс. Котралан, дзебсясян, лыйсян. И ставыс тайӧ ывлаын. Юрсиктын олысьяс ошкисны «Патриот» парклӧн веськӧдлысьяслысь мӧвпсӧ. Буретш та вӧсна комиссия и бӧрйис проектсӧ. 19 автомат ньӧбӧм могысь видзисны 480 сюрс шайт. Ӧні сиктса челядьлӧн эм позянлун ворсны ывлаын да кад кежлӧ вунӧдчывны телефон да компьютер йылысь. Но там они физическое развитие не получают. Лунтыр телефонӧ видзӧдӧмысь он ёнмы, сӧмын певъястӧ зыртан. А татшӧм ворсӧмъяс отсалӧны кыскыны челядьӧс компьютер да телевизор дорысь. Сыктыв районса нӧшта вит сиктын збыльмӧдісны тӧдчана проектъяс. Сідз, Пойолын лӧсьӧдісны ФАП дорӧ туй. Куниб сикт да Мӧдлапӧв грездын культура керкаясӧ судзӧдісны шылад кывзан оборудование. Визин дорын дзоньталісны обелиск, а Чуклӧмын вӧчисны кусӧдчысьяслы ва босьтан юкмӧс.